laupäeval nagu nimetuse omistamine ja veebruar ja selline toomisel vaja. Aitäh! Nüüd tulevad jah natukene võib-olla sellises lõbusemad punktid kui sõnureelarve. Aga Elva Linna valitsusele tuli ettepanek siis laupäeval nimetuse omistamine ja veebruar. Seda on arutanud ka kultuuri- ja spordikomisjon. Palun! Jaak Peebole tuntud kirjakeele ja ajaloouurijale siis omistada Elva Linna aukodaniku tiitel. Nii palju kommentaaris, et eelmise aasta vabariigi president andis ka teenetumärgi ära Jaak Peebole. Nii, kas on küsimusi? Palun. Sa ütlesid, et tuli ettepanek, et kus see ettepanek tuli? Linna kodanikult tuli, ma ei oska nüüd küll öelda, kes ettepanek. Mis... Kodu Uuna oli vist üks, kes ja minu teab Peebol oli nagu kaks ettepanekut. Seda saab protokollist, meil on need paperid olema. Mul on olnud ausel inimesele seltsis tüli, mida mõned korralt järgult tagasi võtik inimene, et me teeme nagu tagant järgi, et vabariigi president nägi ja leidis inimese aadest tunnustust, me panen nüüd tagant järgi, ma võiks see meene ka. Vahest võiks näha seda kodaniku enne, kui vabariik näeb, et meie enda sees on seda. Eks me siin näemegi järgmised kolm inimest on, kes keda pole vabariigi president tunnustanud, et oodame. Siin on tunduvalt noorelt ka. Vähem riigi andre. Jah, siin on ainult lõikus, aga eelmised aastat on käsitletud. Näe ju ümber kodanikul. Absoluutselt. Ma ütlen, et tegelikult oligi mul komisjoni ja lehes oli ka kuulutus, et ootame ettepanekust. Ma tuleb tahtnud. Endad ei tule, kui vastavad ühkonnad. Ma ütlen, et mina arvan, et Jaak Peebol väga ei tunne istu. Mul on paarud, et ma olen seksinud olla. Ja ettepanekud ei saate rohkem tulla, aga ei tule ettepanekud. Ma olen siis Elva Linna oli kotsus eelnõu aukodaniku omistamine Jaak Peebol ääletusele, kes on selle poolt palun käega välja kohta.